Ene durus kura duwa diyére bóçor goríyére hóde tuáñrattú sairgúa liya goi. Sairgúa diyére hóde anctúa liya goi. Duñra duñri, ekki hoilla, et giyé dé noó, toóñca giyé dé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá añár hotágan cúruttu lóti las foijjonto fúnile kessú dhemakor everej hásil óit fare. Zodi fúnile onorá. Ehón Id giyói, maincóttu zalani bari giyói. Hoilé ruza accíl, ruzar ocánti accíl. Keéne ruza uwá tákiyum, ruza tákiyére keén goijjúm, yían. Ehón ruza zettót giyói, Id aigiyói. Id banadde bekkúne Id. Rasta rasta háñçi háñçi nuañça fán manúic. Bát dani hódun loiyó uwá. Keriya faththí hoilé hon, kiyá keriya faththí hoó, kiyá bátor dani hoó. Tóile keriyar faththí loiyé, kiyólla durus kura loi uijjadde, borót. Duwá loi zaibou, entú sairgúa aníbou. Sairgúa loi zaibou, anctúa aníbou. Toi bafottú de góror mazé fua asé dé só hañszon ancto zon. Zer fua biyá diyé dé uggúa. Fuain únore hoós lodite thiañgún besarattú, thiañ foicá asé né nái, te besara uwá sámasine kini faijjé né dé ki nái. Hotá mane ki, honikka nozané. Fusár gorí óto manúic nái. Te éçe zer fuaye zodi sairgúa durus kura loi zai bafottú anctúa anór hoilé, te bafolla yían zulúm noó né ki? Yían zulúm noó né ki? Honó uggúa zamaiye eén hoiyé dé, "Ó goi, tor Bormá zailé tui añálla kessú nuaníc," eén hoiyé dé honikka nái. Cáyed 90, 100-or bútore 90 zone hotá yían nohoóiya, lekin 10 manúic tákibo endilla hoóiya. Ére tor borot zailé za, ki aníbi sádar matá uçí, kessú aná noforibó, zairé tor bafmar ekká sálam gorí agói. Ar hodún hoóde, hoóde uçí entú iín iín loiza, nasa usa bekkín loiza né, tor borottú aite eskai hoóde iín hoóde bekkín bóri loi aibí. Añára éçe hoçé hozor thiañ dilam né ki? Añára ítarattu hók fair né ki? Iín aná foredde. Añára ki hoitám? Agottú añára, añár hotá hoi, toi bekkúnor hotá. Toi ei ziníccán de asé añáráttu bicí háraf lage, bissíri lage. Añár dháke eggúa manúic kibáfe soledde aññí zani. Te duwá tinnúa zerfua biyá diyé. Fottí zerfuare zodi aiyé, aiyé diyala zodi durus kuraiyé, sálone, hoto dhilla ziníc bekkín loiyóre donor baade yó zerfuare zaite thiañ yó 2000 diya foribó. Kiyólla thiañ 2000 diya foredde? Hoóde zodi zamaire dicé. Tui íba ei zerfua biyai bóli ki duniyar mazé dhoóñr golti gorí félaiye né ki? Golti to no goró falla ken? Allaye diyé de yían golti óiye de nái. Yían to golti nan no lager añáttu. Endilla eriya duniyar hálot. Id giyói, idor hálot endilla soler de eriya. Aró bout dhoilla soler. Allaye zodi basai raké, next video mazé hoiyum. Aijjar video de dur. Onorá video mazé ki hásil gorí faijjó de yían añáre comment or mazé hoi aiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.